Við ætlum að skoða merkustu bók Biblíunnar, ef til vill. Allavega það síðasti boðskapur Drottins til okkar mannanna sem skráður var í Biblíuna. Af öllu því fólki sem gengur á jörðu sem kallast Kristi, þá ætti það að vera Kristi fólk sem kynni sér efni opinberunarbókarinnar. En ég þori að fullyrða, mestur hluti kristinna manna og kvenna gera það ekki. Þeim hefur verið kennt að það ekkert að marka opinberunarbókina nema þá þetta allt í svona yfirfærðri merkingu, táknrænt en ekki raunverulegt. Og mörgum sagt, hún óskiljanleg þessi bók. Og þetta í byrjunar orðum opinberunarbókarinnar sagt að þetta sé opinberun Guðs sem hann gaf syninum Jesú Kristi. Að þetta sé opinberun Jesú Kristi sem hann aftur gaf Jóhannesi. Og það athyglisvert að það segir að það einn aðili enn af þessu þremur sem kemur við sögu. Það engill Jesú Krists sem að beiðni Drottins Jesú Krist kom frá sögunni sem að finna í opinberunarbókinni áleiðis til hinna kristnu, til safnaðanna og til okkar tíma. Opinberunarbókin auðskilin bók. Það flestir sem telja húsið svo torskilin og þess vegna gefa flestir efni þessara merkubókar upp á bátinn. En þetta bók með boðskap fyrir okkur í dag. Boðskapur sem afstaða okkar til þess boðskapar skiptir sköpum eilífa velferð okkar. Þeir sem hafna þessari bók að hafna Jesú Kristi. Því að söguhetja opinberunarbókarinnar Jesús Kristur. Hann að finna í öllum köflunum, 22 í opinberunarbókinni. Og svo segja menn, þetta torskilin bók, ómögulegt að skilja hana. Ástæði fyrir þessara afstöðu tvenns konar. Annars vegar, fólki les ekki alla Biblíuna, því það svo margt sagt efni opinberunarbókarinnar eða það sem efni opinberunarbókarinnar upplýsist af því sem sagt til dæmis í Gamla testamentinu eða þá í Guðspjöllunum. Og svo það hitt að kennimenn, prestar og andlegir leiðtogar oft og einatt hafa ekkert fyrir því að upplýsa fólki. En hvernig geta þessir leiðtogar upplýst fólki sitt í hinum ýmsu söfnuðum ef þeir ekki lesa hana sjálfur eða haft fyrir því að kynna sér efni opinberunarbókarinnar. Nú skulum við skoða ofurlítið og sjá hvað opinberunarbókin hefur að segja okkur. Við förum til dæmis í fyrstu versin. Þarna kemur það. Fyrstu versin, númer 1 og 2 í fyrsta kaflanum. Þar segir þetta opinberu Jesú Krist sem Guð gaf honum í ákveðnum tilgangi til að sýna þjóni sínu það sem verða á innan skamms. Hann sendi engil sinn og lét hann kynna það Jóhannesi, þjóni sínum, sem bar vitni orð Guðs og vitnisburð Jesú Krists. Allt það hann sá. Þetta svo fullt af innihaldi og mikilvægi að það alveg ótrúlegt að fólk skuli ekki kynna sig þetta nánar, sérstaklega þegar þeir kenna sig við Jesú Krist sem Drottinn og frelsara mannanna. En þessi opinberun, hvort sem það opinberun Guðs, Guð Faðirinn átti upphafið af þessari opinberun, allt sem að finna í þessari bók, að þá gaf hann syni sínum, Jesú Kristi, þennan boðskap. Og Jesús lét svo aftur engil sinn, segir, koma þessu áfram til Jóhannesar og af því að hann skrifaði þetta allt niður sem hann sá, sem Drottinn sýndi honum að á eftir að gerast og gerast alveg sérstaklega á okkar tímum eða undir lokin í mannkynssögunni. Að þá það kallað opinberun Jóhannesar. En þetta í reynd opinberun alls guðdómsins
og á lokum Jóhannesar. Og við, aftur á móti, eigum að opinbera þennan boðskap öllu mannkyni. Og þess vegna hefur boðunarkirkja, við sem hér eigum okkar andlega heimili, ákveðið að koma þessu boðskap út til allra annara sem á vilja að hlýða. Hvort heldur hér innan þessara veggja, eða þá kannski á internetinu, eða í prentuðu máli, og með nánari samlestri í orði Guðs á heimilum manna, allt eftir því hvað fólk vill. Við erum tilbúin, við erum reiðubúin, við viljum koma þessum boðskap áfram til annara því að þetta er opinberun Guðs.